Roberta Nikšić. Čovjek je šuma. Blizu kuće odrastanja šuma je ljekovita. Tamo zalazim kad od ljudi odlazim, ne bih li se bolja vratila. Šuma je ta zapravo očajna. U njoj i nametnik ima svog nametnika. U njoj je sva naša nebriga skladno raspoređena. Kao nokat urasli uvlači se bršljan pod koru stablima. Gdje on prestaje i mela se nastavlja. Ima u njoj nečega što srce odmara. Zadnji je snijeg dodatno polomio, opustošio. Šuma ranjena, urezanim imenima, svastikama, odbačenim djevojkama kao dureksima. O ovoj sam šumi pisala, s Bosnom je usporedila. Danas je gledam starijim očima, uškoranim mrenama. Više i ne znam gdje je Bosna, a gdje nije. Možda je Bosna odluka da se tu sudbina dočeka. Ova je šuma priroda nastavak moga ja. Ona iz mene izrasta. Ja sam šuma. Čovjek je dakle šuma nenjegovana. Ubršljan i imelu brada zarasla, na sjeveru vlažna mahovina i voda podzemna, suha grana što visoko zadnjim trzajima vjetru odoljeva, sve dok ne pukne, jer nešto mora odumrijeti da bi šumi dalo disati. I sunce zimsko kroz krošnje borova varavu slutnju podgrijava, da podivljala šuma sama se obnavlja. Kako ono bi u prirodi? Rađa li bolesno drveće zdrave mladice?